Thatu bulte le zol nei te bung somruk pariat na ziklaka Davida le ahote chu Philistia mi te zinga raldo turin an chuak vena a soda le Philistia mi te inbeina chuan an tel talava sipai pol ni te an ineblai chuan zisai fapa chu dinmun khir taka ading ti a inmu a Philistia mi te dopui tura beise ani atran na mun tur chu kalsanin indo mual akirsan chuan midoi jepti a aming chiat na in siam chau ani lawanga ama thukru le veng him tu akisa chu tilung ni lo le phatsan ani bokdon si a chu chuan ani na atinyam anga amel ma te thin urne chu sola ain alho omjok ma dona Israel te beilo chu adu dan ani hei hi ati chuan ram phatsan tu ni le pathian le ami te mel ma ni na ani ang indona a chuan sola chu lothita se Davida tha anga pu ani anga Israel lal thut thleng chu achang thei lawang Davida chuan kongzo swal ni in a inshia a Jehovah ami te mel ma te rim ai chuan pathian kulro pui tlanga te himna alo zon thin kha athazok daya ma selal pan aza ngai na in a chia lo kong dai swal chu a shem mai lova Davida chuan pathian chakna a in nga le rin omna kong chu han hlo deuh ma se aril ru chu pathiana rin om fo atum tlata Israel le pathian mel mati pathian hoisan tu lal do tum tlatte chu setan le apol te chuan chanpui tura an lo boy lai chuan lalpa van tir go te chuan Davida chu atluk na lo atanga chan chuan na an lo thoka Davida le asipai te chu ralrama kalphal lo turin vanmi te chuan Philistia lal te thinlung chu an lo tura Philistia lal te chuan akisa taizongin heng hebrai ho te hian enge anti a akisa chuan anmani puitu mitangkai takte chuan an kalsanang ti hlavin he Davida Israel telal sola chalo hele chen kanena omto a kanena alo thluk lu a tun thleng po a aswal na kamu lawa chu anilom ni ati a nima silalal te chu anchang thlata chumi chu imun rat saka khan ho turin kirtirla indauna a kamne na zukal ve su se chutilo chuan indauna a kanmel malama achang mai da ange kanmi te lu ala anga apunen an rim le lau si ange he Davida hi anilom ni lam chunga solan asanga that Davidan asing ti a achungchang thu la a an saka kha an ti a mitam tak thata Israel mi ten ne na an chan lai kha Philistia lal te ril ruwa chuan ala thar ringa Davidan amachi te ado thei an ring lova do po ni se in do wang lai takin an lama atanga nga sola sipai zong be na ayin ani chu alo omzok dai don ani chutianga anti lui awang chuan akisan Davida chu akawa anena lalpa nun na chalin ka soye midik tak eloni e sipai ho te jinga chutianga anti lui awang chuan akisan Davida chu akawa anena lalpa nun na chalin ka soye midik tak eloni a sipai ho te jinga kanena ikal le I ho thin te chu kamit muwa chuan a thale maya kanena ilokal ni ata vo in thlengin ichunga engma thatlo na reng ka mu hau lo mai ani nima silal hau te hian an ngai na lo chi ani ati a Davida chu bumna hnuaya akuna wangin Jehovah chialo tlak lai lo ni in a inshia a akisa chana chu za thak le inchir tak tur ani ma selal chuan kamit mu a chuan pathian vantir ko ang mai ni tha a ni ma sela Philistia lal hau te hian indona a kanhena a hankal velovang anti tat maya chu wangin inena kalve ipu chialo te nen hian jing taka tho ula zing taka in thoa khwa en vele chuan kalang chiu ati a chutiang chuan Davida ona thang chu achata achhuak ta hlova nithum an kalnu chuan Davida le ami zaruk te chuan ziklak an Philistia khwa chu an thlenga nima sila khwa chu alo triau veka Davida le asipai te kalbolai changin amale khavin anram arun awang khan phuba an lola a khopui ven lova omchu an thong thuta anti chia a an hala mei chia le no bangzong chu sal atan an mana ralak sum tam tak nen an hon puya Davida le ami te chu khokang wawek chuan arab lutuka laule makti in an tong theilova triauna rap tha ka wangin ralsha thau chuan an o an chua traplei thei to lo khopin an trapa
helaya po rin natlak chamwa nga Philistia mi te zinga alaw intalu awangin ti ri theina atok le ta a pathian le ami te mel ma zinga chuan ing ang him na nge om ti asheta a Davida nung zui tu te chuan an chiat na mo chu ama a an bela Amalek khau arun awangin phubalak du na anneya mel makara akhwa chu ven lavin akalsana lungai na le thinrim na in atiat asipai te chuan lunga den hlum antum ta hiala Davida chuan mishing laka him na reng amutalaw le athil lu nei chhun chu an liam zauta solan aram atangin anot chwaka Philistia mi ten anram bot na atangin anhar kira Amalek khavin akhopui anruna anupui le afate sala anshwaya achante zong zongin anshansana ti hluma anvo hiala he hun shi om to pa hiam Davida chuan aril ru chen tir du lavin pathian puine chu thanem ngai takin azonga lalpa pathiana chuan a inti chaka a hun kal to a thil theng to ti a thlir le ta engtik lain nge lalpan a thau thak ngai le pathian du sakna tam tak adon te ngai to le tin aril ru alo har le ta a Davida zui tu ten an lung oi lo na le do thei lo na awangin lung ngai na an siam chopa ma se pathian mi lung ngai na chan tur tam tak nei tu chu a inti pachanga ka lau changa piangin nangma karingang che ti chu aril ru in asoi Harsan na pia lam chu aman muthei lo ma se pathianin a mutheya ti tur a shit zelang puithiam abia thara a himalika fapa chu akautira Davidan lalpa arona chung ho chu umila kala pha angim le ati a chan na chu umro I phange nge anga I chan chuak vek nge yang ti ani he thu hian thabar na atitop ta a Davida le asipai te chuan anral te chu an uma manmo takin ankala besor lui gaza kyanga Mediterranean tuipuya luang lut bula chuan sipai zani te chu an chawa an cholta a Davida le mi zali dang te ero chu team hau lavin an tlan zela Atlanzel lain ai gupta mi salchu chawle ril tramin alo thilek lek an hmua chole duite adon nu chuan alo har chuak le a apu Amalek mi indona a telve chuan nun rong takin thimai turin alo kalsanti an sheta a an beidan le an rundan chanchin ashila apu ne na pele to lo tur le that lo tura thu an tiam nu chuan Davida polte chu an mel mate Riabuka ashwaya riabuk an thlen chuan nuam tola lo om lui an hmua ne na lom nan roi an lo thia Philistia ram le Judai ramara lak tamtak an lak awangin roi an thia an ein an ina an lo om dar noi maya beina tur thupek achwaka a tu te chuan hoisen takin an beya Amalek khau te chuan angai na shelavin an boya chumi zan khwale atu thlengin an in beya an tha zawlek leka mi zali te chau chu an sanghong sei achuangin an tlan chuak thia lalpa thu chu alo thleng dika Davida chuan Amalek mi ten an lak zong chu alale veka Davida chuan anupui pani te chu achan chuaka chuti chuan alian ate in an fapate an fanute an ral lak le an thil lak reng engma chan an nei lova Davida chuan alak sak le veka Davidan Amalek ram arun tum khan ama chuak zong chu khandain ati thu a pathian chakna chuan khwa khir lo sela chuan ziklak mi te chu phubalak nan that vek tur an ni a an ne na chu ati ro pui thei jok nan an man te chu anunga thlen veka anu asal atan shal antuma chutiang chuan shi hau si lovin pathian thil tom chu ti lo ting tu an lo ni a an sal te chu tu ma that lovin an pasal le an pa hne na pek tir an ni le ta leya thil ti theina zong hi chin lem nei lova thu om ani lal thil ti theiber le obek tu nun rong ber ne na heti thleng chau hian local la pel house ati a swal be nan pathian thil ti theina achi thina an boral nan ni lovin an mani siam that nan le an chelna atan athok thin ne tu te chu lim le lomin an hota a an thian chambang ho te omna an thlen chuan mi zali mani ma sia le thunun theilo te chuan indona a kal lo te chu an ral lak sum pek ve an rem ti lova an nu puile an fa te changsela atoke an ti a
ma se Davida ngai dan anilo lalpa min hum saka min do tura lo thokho kan ko ta pe tu thil min pek ti chu tiang chuan in tilawang in dawna a zukal te chan ang bok chu bungro venga lo om te chuan an chang ve tur ani alom in ang vekin chan tur ani ati a tiang chuan thu ati tlu a Israel te dan atan in do tura chuak to phot chuan abei tak tak tu te nen in ang rengin rala ka sum an in sem tur ani ti anita ani Davida le apol te chuan ziklak atanga anlak an chu sak chau ni lovin amale khauran rol tam tak anlak saka heng hi Davida ra lak ti in anvoa ziklak an thlen chuan juda namzinga upate hne na ra lak thil pek chu athona achante tlang le mual tina anun chan him tura tan bo pui thin tu te chu athona angil le na le lainat na te chu a sharing ani Davida le aral kap tu ten ziklak an thlen nu ni thumna a chuan an inchia te thuam tha a Israel le Philistia in do chanchin she chak taka an thlir lain mi pakhat apuante pothlerin alua leikai luam hi alo thleng phuta Davida ne na an shwai ngala zani chibai abuka lalfa pathil ti te ani zia le adu sakna don achak dan te asoilanga Davida chuan in do na chanchin sha chakina zota tan chepa chuan sola chu ne ani a Jonathan anen ti hlum an ni thu ashila chumi bakpo chu thil dang ala soya chupa chuan zoi lai nei lova Davida chuan ti du da tu chu ani po in a melmak ngei anga lal thattu ani thu ashil chuan choi moina apek abeseya wang thuang takin indona a Israel lalpa chu ralin an nai chil lutuk to laya liam twara amu thu le angin na angin ama chuan athatta ani ti asoya alu khum le abana banbum te chu Davida ape a athukhen chuan limnoro pui taklenin loman thatok tak don a in be sei ani nima sila Davida chuan asil fen te chu achela apot thlerta a chutiang bok chuan ane na mi omzong zong chuan anti a ti chuan sola le afapa Jonathan le lalpa mi te le Israel chung te chu khandaya ti hlum an ni ta ka wangin an suna an cha a tlailam tengin so an ngeya thurap thak takin engma ngai to theilova asiam nu chuan Davidan mikhwal to soi chuan ama thiam lo a inchan tir ti ashila lal chuan tlangwal hne na chuan khoilam mi nge ini ati a ani chuan ramdang mi amalek mi fapa kani ati a achanga Davida chuan anena lalpa shak thi tiboral tura achunga kuthak chu entizia alawlo nge ini le ati a voini Davida chu sola thathin a omto a ma se thatura annor po in Israel chungaro rel tura pathianin aser shan chunga akut athak lova amalek mi ero chuan Israel lal athati awan puingama ama chu thita ka a insiama ashrem na chu choble jilin amhungala Davida chuan ithisen chu nangma lu chung nge ya omro se nangma ka nge yin lalpa shak thi chu ka that ani ti in apuang si a ati a sola thina chunga Davida lungai na chuti tak zet ni in athuk le a nungchang ro pui tak alantira Israel thut thlenga athut na dal tu chu ti bo anita a ma se hemi chungchanga hian ahlim lo thina chuan sola rin hle na le nun sia na sha dreng na chu anwai bo ta a achanchina chuan alal na le miza om ani ti chau lo chu shatur a om lo sola ming arik chuan Jonathan thian dik tak le mani masya lo ming chu alo langal thin aril ru soi chuan la Davidan asiama ami tele kumkhwa a pathian mi titana asiam ro hlu chu O Israel Europe ni chu imun sanga te an thata million te an tluk tak hi gat a chuan shil suula Askelon ko thera te chuan puang su chutilo chuan Philistia fanu te an lom anga certain lo fanu ho limin an awral da ange nangni Gilbo tlang te u inchunga daile ruwa tlasu se thelhan tur te chwa heksu chuta chuan million pho chumwal pho takin an paisi a sola po shak thi lo mi pho ang mayin tha te thisen atang le million thau atangin Jonathan thal chu alet lova sola khandai chu athlonin alet ngai lo sola le Jonathan nundan chu adu amina moya an thi po in an in chen lo sakai bak nei ti a in an chak zok nangni Israel fanu te u sola chu chara u puansen moi te aban chewa in puana te rangka chaka che moi na te bel tu che u chu
Ikmun sanga te Jonathan na an thatta ka unaw pa Jonathan ichung thua hian kamang ang ani kachunga itha em thina emim hanga ina chu amaka meichip manga ina akhum ani milian te chu an tlu a indaw na thuam hno te po aboral zauta